jaa buov dauh. Mingh daaih camv duqv aengx duqv gunv naaic aengx cingv nor gong oc. Doic aac, nyatv maeqc loh. Hnoi, o, meih gunv nyatv duqv camv deix aqv naaiv. Nyatv gu'maeqc nyim. Ui, nzueic nyei oc. Ganh nzueic jiex wuov deix daaih mbuo zoux gu'maeqc nyim, gu'maeqc ndiu. Naaiv a'hnoi mbuo mingh maeqv gu'maeqc. Naaiv zoux daaih hingv deix se nyatv daaih liouc zengv. Hnangv ga'hnyangx aengx ganh daaih zoux maeqc nyim. Mv dangh cingx maiv duqv bun mingh daaih. A'hnoi mbuo maeqv, yie mbuo maaih 10 dauh mingh maeqv. Duqv maiv camv lorz duqv 40 lengh mbuoqc hnangv. Gaux ndui ndau guaix pang hnangv. Aa, jiux bung mbuo daaih mangc diqv dien yie mbuo nyei gu'maeqc nyim naaiv. Deix se mbuo liouh gu'maeqc nzueic jiex deix daaih mbuo liouh zoux nyim. Deix mbuo ndiux zengv, ndiux zengv guaix hnangv huaav wuov nor deix nor. Hnangv huaav ndiux zengv dauh dauh nyei hnangv. Deix nor gunv se mbuo ndiux guaix pang. Maeqc siqv, gu'maeqc yangh. Yie mv haih nyatv deix, yie mv nyatv naaiv. Yie ziux mbuoqc kaaix duqv. Yie kaaix oc. Mangc gaax guaix pang oc. Naaiv se zuqc faaux taux ndau guaix, guaix tei, naaiv se guaix pang. Kaaix duqv camv deix fai mv camv? Naaiv. Duqv deix hnangv muoz-doic, mv camv lorqc, yietc hnyangx nyei gu'maeqc se duqv deix naaiv. Deix se gu'maeqc ndutv. Mv gaengh nangc nqaai deix mbuo taan za'naaiv naaiv. Taux deix hnoi deix mbuo aengx mborqv zungv, mborqv daaih maanc maanc mueiv daaih uix zuqc duqv fai mbuo yietc dangh mbuo mueiv daaih mbuo an zengv mbuoqc. Hitv ninh mv gaengh nangc nqaai daaih mbuo taan za'naaiv naaiv. Mbuo ninh maanc nqaai hnangv. Duqv meih biauv nyei pang. Hitv daaih zuqc yangh naaiv se yie mbuo heuc zoux tei. Naaiv zuqc liouc deix se daaih faaux duqv. Maiv liouc daaih zuangx nqorngv nziec ndaangc. Meih gorngv i joux. Mv dangh gong camv daaih 44 daaih mv maaih ziangh hoc ziux bun muoz-doic. Yie ziux yiem naaic haaix gorngv waac yie ziux daaih bun muoz-doic kuh gapv. Mbuo deix nyatv zeiv. Dinh hnoi ga'hnyangx wuov cun se mbuo se ganh haaix norm longx, haaix norm hlo ganh deix se mueiz daaih, nyei dorh mingh deix zuangx. Ih hnyangx liouh zoqc hnangv. Nzueic jienv guanh liouh camv, liouh camv daaih deix dinh hnoi aengx duqv mueiz. Liouh gu'mbaeqc nyim gaux nongc hnangv. Aengx nzengc daaih se mbuo se deix niuv ndutv nzengc. Niuv ndutv daaih se taux dinh hnoi mbuo an zouv cuotv nqaai daaih se mbuo se dorh maaiz daaih bun bieqc wuov ngaatc, ngaatc liuz naaiv norm gu'nguaaic biouv daaih. Nongc maaiz mueiz nor. Maaiz mueiz maah. Mv dangh se gorngv wuei nzengc, qiemx yaac aqv. Wuei nzengc nor. Diuv daaih maaih ziangh hoc ziux, haaix nor duqv ziux nyei. O, wuov nzunc mbuo maiv gaengh ziux nzuoz ndaauv orqc. Ih hnyangx maaih ziangh hoc ziux gaux nzuoz ndaauv. Naaiv yie mbuo maaih yietc ziex nzuoz naaiv. Nzuoz ndaauv, ziex ziepc feix nyei nzuoz ndaauv. Mbuo daaih haaix dauh nyanc yie mbuo nzuoz ndaauv yie mbuo zuiz deix bun oc. Camv nyei, mbuo nyanc mv duqv mbu'ziex lorqc. Daaih yie nyatv nor gaax. Yie mbuo nyatv yaac daaih yie nyatv nor oc. Wuov nzueic gorx. Hnangv biangh nor oc. Maaih deix siqv maaih deix yaangh. Nyatv nor gaax. Mv haih mborqc. Yie mv duqv nyatv jiex. Nyatv nor gaax. Nyatv gu'meic siqv. Ih nziex ndau ganh ih nor gu'meic siqv oc. Mbuo zuqc nyatv gunv nor. Nyatv gunv nor aengx caux nyatv naaiv liuz naaiv gu'meic torng faaux naaiv ninh zinh mbaengc deix. Naaiv, naaiv, oc. Duqv yietc biangc gu'meic siqv liouh zengv ditv naaiv gaux zoux nyim aqv. Siqv siqv nyei oc. Naaiv norm mbuo zuqc nyatv. Liuz mv go i biaa guv hlaax nyeic mbuo zuqc nyatv ziepc deix. Naaiv norm gaam yaac Nzuonx nyei oc. 你看。Zoux nzueic oc. Ganh dangh mbuo zuqc zaang yietc nzungv zungv guenc siqv oc. Duqv yie mbuo nyaqv dangh, yie mbuo nyaqv dangh daaih. Laengz zingh mienh muoz oc. Dauh baac yie mbuo muonh nyei nor, zorqv dorh buoz-ndoqv jiex biei, like nor bun yie mbuo. Bye bye.